PNTL prende motorizada 300 resin no karreta rua husi adeptus Portugal tanba viola regras tránzitu. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi ekipa konjunta Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál, Polísia Tránzitu Munisípiu Dili no Unidade Espesiál Polísia, tersa ne'e, prende motorizada 300 resin no karreta rua husi adeptu Portugal tanba halo komboiu no viola regra tránzitu. Ita hatene katak iha Dili, kapitál Dili, no mós iha Timor, Portugal hanesan adeptus ne'ebé maka boot iha Timor. Portantu, husi nasaun Portugal kuandu joga, ema hotu-hotu entuziazmu, depois selebra, kontente, iha várius. I balu hirak ne'ebé maka uza transporte liuliu motorizada, sempre halo violasaun regras lei Kódigu Estrada nian. Tanba ne'e maka durante ita halo checkpoint, hetan apoiu husi unidade rua ne'e, iha Palásiu de Governu oin, ita konsege prende motór sira ne'e hirak ne'ebé maka sempre viola regras lei Kódigu Estrada nian. I ho númeru ne'ebé maka ita prende ne'e, iha jogu tolu ne'ebé maka husi nasaun Portugal joga ne'e, ita konsege prende motór hamutuk 369 motór ita prende. I violasoens ne'ebé maka sira komete barak liu maka la iha karta kondusaun. Ekipa konjunta prende motorizada hirak ne'e tanba la iha karta kondusaun, la monta espellu, la uza kapasete, uza kanu resin, no la monta sapa matríkula orijinál. Daudaun ne'e motorizada 300 resin no karreta rua ne'e asegura hela iha Komandu Jerál PNTL no Komandu Dili, hodi hein motorizada na'in sira selu multa hafoin foti fali transporte. João Carlos, Tomás Soares, GMN.